Niam lub niam lawv thiaj txais tau. Yog tus niam ub tib aiv xwb nyob tsis. Nyob muaj nkauj noog thiab. Niam lab sib zoo lab pub ib lub rau yus kom tau yoom. Tshuab niam txawj no ces cov nqa mas rau tus ntsuab niam tus ntsuab xav ho. Tsam tsam li. Ua li no ua cas nqa tau tus ua ces cia nyob xej cim nim no mas. Ces nqa mus ntxuav ntxuav he. Tham lus hlo. Ces tas ntxawm, nyaj ntxawm tsob tau tus no me tub me ntxhais. Tau ib tug nyuam ntxhais. Tsob tau tus nyuam ntxhais thiab. Yuav ua neej no ntawm twb xauj xov xwm pov no twb. Yuav ua neej. Twb teem ntawm tag yuav ua neej no kuv yog ntxawm ho tseem tau ntawm ib tug nyuam muag he. Me nyuam hlob ne. Ob no tus tub twb luaj los xoo kuv tus nyuam ntxhais los hais los tus nyuam los xoo nkig los ob tug tub ua xwb. Xyoo nej puag nom luab lawm ho tsis ua, tes dab laug nom lawm ho tsis mus. Puab mus taab hub mas txhua puab nom yaaj, puab nom yaaj tiag no puab yaaj es hais tub plaub nyuam tsis mus yaaj twb mus yaaj ntuav twb mus ntuav puab luav mus lawm ces tej no cov nyuam cov cov yam puab luav mus los. Puab luav mus puab yaaj hais li hais nyuam puab yaaj. Cov niag me nyuam muab pov cov rau lawm. Pov cov ob tug ob tug xwb tej tug ntxoog nub quaj. Tej no yuav es yus txwv yog, tes yog yuav nyob yus ib tug tib tug ho yus tseg cov luag xwb ces muaj tej zaug luag maj maj los mus cog los pob kws ti lawm hab ces ho paub zug tej hab ces, ces cov niag nyuam zuv ces nws muaj li ib tes hliv los naj ti puas los tom tog tsev ces tuav cia tuam tshee xwb es, ib lub no mus nws nqhis txiaj xwb ne. Npog tsis hle wb yuav mus tsis txhob hlais wb. Rov tham lus ib pliag zoj wb yuav mus. Wb nyuam qhuav noj wb tuaj na pog. Wb nyuam qhuav noj wb tuaj ces, wb nyuam qhuav noj wb tuaj ces tso. Puas tsis yog li na, tsis yog li na, wb nyuam qhuav noj pem tsev tuaj thiab. Wb nyuam qhuav noj pem tsev tuaj lawm na. Wb nyuam qhuav noj ub pom, ob noj qaib noj tsav tshaib plab tej, ob nyuam qhuav mus tom tias, tom los tsav tshaib plab. Yog tias yuav kuv tshaib noj tshaib ntuv mas lam ib phaj nqe, nqe los mov nplij xwb no. Kuv noj tuaj li mov, yog tias hem ib nyuag ntav ntim li no mas hais qees tes tses. Noj tag ib nyuag kuv mus tod los tsis tau tau. Mus tod los quaj tias cov lim kiag tshwb hais. Ib hlis muaj ob peb puas dej ces yus ho tau, yus ho tau yuav fwj pua dej haus tej os. Cov ko mas ntxov mus ntxov tag, ntxov zaj no zaj tag, ntxov zaj ntag lauj. Kuv yog mov ntuj ub txog kav, mov ntuj puab tam kub ntawm muaj ntxoog. Muaj ntxoog tej na. Kuv txog kav kuv pab ob no, ob xyoos no niam mej xyoo tsis zoo xyov cas niam muaj muaj ntxoog. Nag hmo niam ua npau suav tias ib tug niam zoo ntxoog ntxig ntxuv kwv es ib nab dub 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 li vauv lub hov ho. Kuv niam qe qho los tig li no ua ntxoog li kwv no kuv yog kuv ho tsis pum yog taub hau kuv yog ncaj npab dub dub li no es ua xeev foom ntsam, xeev foom ntsam, xav li xeev foom tus xeev foom ntxuv xeev ua xeev foom. Ua ntshaw ntxoog os, ntshaw luj los laug ces ua li kuv ua xwb he, nkog ua pob tib tuag ces los xwb ntshaw luj. Pom tsis hlais, tsis hlais, wb twb tsis qhov noj wb tuaj lawm ces tsis txhob hlais ces wb yuav mus ua ntawd ces kaus niam tias kaus niam yuav mus. Tsis yog ub pom, tsis yog li ntawd na, tsis yog li ntawd na, tsis yog li ntawd na. Nyuam qhuav noj, nyuam qhuav noj na na yog. Tsuav yog los kiag kiag ces zoo mas wb tias. Pom tsis yog li ntawd na, wb pom tsis yog li ntawd, tsis yog li na. Tsis yog li na, pom tsis yog li os. Nws tsis tshaib xwb, tshaib cov noj xwb no las. Ua li qhov pem, qhov pem qhov tom liaj. Cab tsis yug npua los pom? Muaj muag ces mam rov qab yug tus puav coj los yug mas. Los nyiam hais li tsi na. Yog mas pom thiab thaum yus khaws cia thaum yus ho ntuj qhib tshiab no tshav kub kub ces yus ho tau, yus fwj pub dej tau haum. Peb tsom lawm, tej npaum no twb peb tsom lawm mas, muag tus npua ces ntshe tau peb tsom no. Ua li tas zog no ces tsev ntxawm txej txawm tsis muaj no ces xav muaj tau ib nyuag hu plig xwb txhob txais txais, txais li ces tseeb luag yuav maj yuav li yuav sib tau ua muag npua tsuag, ua muag npua tsuag no xwb. Nyiaj txiag ces ua li kuv xwb txawm txawm ua txawm yaj niam tuaj, nyiaj txiag yuav yam muaj yus muaj yus nyob hov ntawd hov thaum kuv yam yam txawm yus nyiam txais ncig leeg kuv tsis muaj tus txais. Mus yus ib qho nyob hov na. Ua li kuv niam txiv Txoov Zaj Pov Thov Pov Xub hais yus tias ntawm nyiaj txiag ces xyoo tas los yuav yus nyiaj txiag tsis tas, yus ua cas yus twb muaj yus ntxwv ntaub tsho, xyoo tas nyiaj txiag tas ces xyoo tawm tshiab mus yus tsis tshua muaj lawm. Hmoob ces ua Hmoob neej ces ua li kuv thaum tseem tseem xyoo tas ces yuav yog yus txawj txuag ntxwv nyiaj txiag. Ua tus ne yam xav mas tuag thiab koj txuag, nim cuag li kuv nim xav xav ua ib lub neej dhau me no txais tau txais yoov txais tau txais yoov txais, yoov nkuaj npuas tuaj mus hu hu rau niam huaj tod, kwv mus kwv mus tsauv los kwv mus ua ib qho, muaj lub nkuaj npuas xyoo hu los tej puag li yus ua tau ib lub qhov qhov nyaj li los xwb los. Tsis noj, tsis noj ces twb tav caij ces twb mus tiag. Twb ib teev, ib teev twb mus txog tod lawv twb ho lwm ces mus ces nyob ua txog saib thiab. Pom yus ib tug laus tsis noj ho ntau ces yus ua tau cas xav cas mas, ua tau cas xav cas yus twb tsis noj ho ntau. Nyob tsis taus thiab. Ua pog ces nyiam hais cuag tsi los nyiam tuag li hais tsis na. Pog ces nyiam. Thaum tuag lawm ces tsis tas. Tsis no twb tas caij ces twb mam mus mus thiab mus.